Mirá, acá estamos a 3 kilómetros de donde es el recital. Nah, menos. Bueno, igual, estamos 2 lejos. kilómetros y medio, No, supongo. tampoco. Bueno, chamullá que estamos lejos, boludo. De una. Bueno, la cuestión es que estamos a un par de cuadras, bastante grosas, y parece que está tocando acá al lado del indio. Escuchá a París. Parece que fueron locos con el equipo zarpado, ¿no? Sí, boludo. ¿Vos qué decís, Colorado? ¿Le va a decir a tu hermano que venga? Viene mañana. ¿Viene mañana a la noche? Debo, está cantando el indio. ¿Te queda acá? Debo. Sí, capaz. Esto es en vivo. Nah. Era flashé. Está cantando el chabón. Nada, me mata si viene. Si, El Masi nos dice que si tuvo... viene el Masi, loco, cayó el indio y se puso a cantar el chabón. Me mato, boludo, me pego un tiro, boludo, la pelota. Te va a caber a vos, Colo, ¿no? ¿Sacaste la entrada? No, manzana, boludo. Tengo... Yo no la saqué y lo voy a ver igual, lo voy a ver con los cabezas que están. De una, con las cabezas. Vos sos un gil, boludo, porque Vos En vez de sos estar en gil. el pogo, Vos sos el boludo, gil que no. pagás los 120 mangos para ver a la Y te rata van a inmunda cobrar, ese. seguro, son negros, te van a cobrar 200 mangos. ¿Qué te van a cobrar 200 Te van a mangos? decir, vos tomátela de acá, te van a decir. ¡Eh! Carlín, andate. Y yo le voy a decir, ¡oiga! ¿Y qué vamos a hacer los chavos? ¿Cómo era que se olvidaba? ¿Acordar, Walter? Sí. Hijo de puta.